Salboi yo no chung nai ye naising ha hing khe, YBA rao samung kaham khe ye, jati ni baoh ye samung kaham kaham khe ye tang tongmo khe ye nuh yag ye tong ou. Abo dei kheno sal hor hing ya khe ye jati ni khupo khna khe hor sal jati ni hampanda ni baoh ye brao berai berai ye samung kaham khe ye tanglai ou. Abo dei kheno tini sal wo YBA Anando Bazar region ni bai, akhe se YBA Bosan Chandra Para bai khe ye Holodor Primary Unit ni khe ye pal khe ye taklai ni bo 10 bai 12 wo exam ri ye pass ong ye graduation painai rao no tre kaham khe brao buskang wo bkha kraoh khe ye kaham krung khe ye pore mai na thou ye brao no jala kari yagnaima ni baoh ye bari khe ye brao ni baoh ye keha panda khe ye toing yag ha. Abo panda ni deing yo brao no kau kaham kchaihmo, akhe se brao buskang wo bkha bai ya khe pore yagnaima ni khe ye YBA rao ni deing khe yo samung kaham khe tang ye brao no khabahcha ri ha. Abo panda ni deing yo kau kaham phrungmo thaoh ya, tre tongthao cháthao bsa rcha khe ye pho no khelai yag ha. Joto no sari kaham, aini mmung khe Birmiti Reang, ang porimo khe Anando Bazar class 1 school. Asuh no khaksa. Joto no sari kaham, aini mmung khe Nikunjo Reang, ang taoh wo pore tong ou, Nokchiha wo, school khe bo Anando Cluster School, hostel wo tong pore tong ou. Joto no khaksa. Khakchangma tongphi ou, aini mmung khe bo Dinesh Reang yag ou, ang porimo khe ba le Deba class 10 school. Joto no. Chung yapha pho lo da hing. Abo loge loge bo chung guardian no pho. Abo khe nini school ni, nung tei college pore tong nang sa kha. Aini mmung khe Punita Reang, ang poremo khe bo Anando Bazar class 12 wo no kha ou. Taoh bo first semester wo kha, class rao college. Sori nai nai. Dubai, Dubai, Kala, Deri, Ang, Gopal.